Khazan takol te buhok song ang tongo modu deborma norok nai tongo live buma TV tini o jaga je jaga phai sok paijak obongkha gaburdi soitram parao bono puila bo bahai ki matong bono puila phung lagendo bini bokrok ngangke obahai ki matono ekdom lori miya kosto ni bagai o busta ke tongmang no bo prai 1.5 boson sai sakangkha inke pulia tam kha obodo sing bin bu khukti no khana lasine inke kaga narok je oba ke ma tongmani saka sing no 1.5 boson sai saka nane obo busorong khana norok oba ke ma tongmani busuk din rong khana busuk bosorong khana obo to samana kongno asrong kha 1.5 boson kisah segala lagi na, hanta. Inke pula wang kan kena rok tam ngong mani na jagan lori mali ada. Pula to ang kahong ke banyak kai tong mani no, ampun hotat kisah sak sayangnya kelakya, kelayan por koto bahasa Malian, naikya mudah-mudahan naik pano, kono kamu kelalia, tawa hakimat. Pula norok ni tam ke kalai kha tam ruging boma hai ruging bahai ke kalai abun kisah sakinal pula ang adino ke tawano thangai phaimani phainyai hotat kisah kolum kaunyai bokrok sama hain kangkena ang masakan login bo tonggo logi tho tin tam jane ngono ma thangsinai kini ma phake datino phainyai ban bari ko kono loris malia ngai thangka sana satam ka hakimang bokrok da sana kitam boma hai condition pula simptom ngra pula ke bokrok kisah saka aga kisah kolom kaka oke sas kosto bising kata tahu hama kaklau kosto ngo no jur maya sas kosto makana ya mah kita ko tahu bahwa hanya yo go sab sawa wahai ekdom jur maya wono menkan ke obahai mang tau bo obahai ngi tong khona nyoma hanyi ngi tong abo continue ngi tong abo nor doktor na naje kha kisah mi na naje kha asik rang pusaro bo ko bak apro asik ka hamko najang maya hacha hanya simbol babe naje kha ta hacha nor obun se ka tam ব্যবসা khlai tongmani oi ko gabur di bazar no kuai pati phalai choli tong manta norong busa khor busuk tong khorong nei ko sala masa buri masa pori tong bai pori tong masa naino masa sebana pori tong nong nogo ti sab tong iko ani ama tong babu to yakari kha ama bersing masa an besamang nai ang ke ani bihik ko banya khaima tongan bodla kosto khlai hoto satu nya di bor ya ke bono thangani chori ma tong khata norni logi tabo kaki songno income khlaine ajiwe norno tabo chari ton khata na ବର୍ତ୍ତମାନ bono sala bono buri ngi jo khata bu haja ta ke bu kono khaima na kiri bosabu asik bor wasuk sangjane saimia ko hai ke chori ma tong buma bersing no bosar nani sikla khorok ni besak sikla khorok ni tong borno por nan sar nan cholir nani kanorok do hamya kumun 2 bosor kate ing tongkha inge obahai ke bahai obostha boma hai khorok choli tong ko kosto nei te tang ha ken ma choli khata kosto khan choli le tong ta inge tabung norok no borok chubanan hingangke norok tamo chubajang na musung সরকার তাম যদি সুবানা হনি সাকাংকে সরকার রকম তাম সুবাদি হনি সানামুসুং না পাবলিক রকম তাম সুবাদি হনি না রক সানামুসুং পাবলিক রকম তো তাম সানানি পাবলিক নন কোন সানা করে সরকার থেকে মানানি আবো কিসা মুসুং আসংতা তাম তাবক তাম উনকো মানামুসুং ইকানো ন খুব বই হাকে তংমায়া করে rang puisa bo kerinyo manta an busa bo kanya ngai pai ko dini obon baganya ani wana man ko bangta ang do sorry hamya kalai chong khalang ani nog ni borok soli na ngam dei no khuk to nang nai ble yo bonta tos
norok ni musungmani besa sikla khorok ni tongo borok tongnani bagui nok kaham nango norok ni nok kutha nok hamla hal hamliya no inke nok simi kaham nango abo haida norok sori najaknani bagui abo hairok phiri rok sarkar theke abo hairok da musung mana musung abang koto sudu nok simi da abang koto dabal koto manglak bro dabal to musung tongo nok ko kuri sori najaknani ligibo mana musungo abo keto man wana mana maya abo kaisa an musung tijo nglak bule wajah mana tu musung mana musung na kajan takok tei bukhok song norok nugi mankha oma hai chini tiprasani bisingo kabangma kosto mani tongnai rok mokol bai thang nukhang khe norok ni bukha sawano bupha tabu busa sikla khorok ni chokjak buma bupha nok makhe kalaijak nukhang ke sing abo onek bukha kosto nango ge ta buri busa nukhongo soler tonani busa khorok ni pusi tonani buma burising no pusi tonani tei busa ya hamya no hamrona bo musung khana rang krei nairi maya enke bo busuk ajina bo kosto ngai tongkhana obo hai khlaine on nukhong soloi tongo enke obono koimong sarkar ni borok chuk gyangai tongma jorawa borok ni nok ham kring ma jorawa borok no nok rana ningthang enke borok no sarkar ni hoite bo chuba sugru khruinai borok no sori nairena ningthang chini lukurok no bang gisa koinani musungo chini takuk bukhuk songrok no chini tiprasa rok no borok no phai kisa naiphaina ningthang jotona jo jani jamu sungtui chukti rang khoksa khongni rune chingbono chuba uine boniyo sori hamya rok no sing diksa phunugui basai mandrop da khlaiman laino aba haising buskango kisa yapri selaina narogano phone khlaidi ani phone number 6009036356 ang tese sapirano narok jodin bono naiphaina musungkha chubana musungkhangke ano phone khlaidi ani phone number 6009036356 obana number te whatsapp number joton hamba